2 nga mungga de hkyen dan wa du, 2 hkyen sa hkru ya. Karai Kasang a mying ningsang a npu gaw, Karai Kasang hpe rau sha nawku daw jau lu ai, hkawhkam hpe bai nna chyeju dum ai, grau na anhte Indiana KBC, Indiana Kachin Baptist Church lahkawng ni hpring ai chyeju shakawn wunli la ai hpawng hta ngai hpe mung shaga la hkrum ai majaw gaw, shaga la hkrum ai gaw, ndai ni gaw lata la ma hkrum ai majaw na i, lata la ai gaw Karai Kasang a mungga, ngai gari lachyam na hkawhkam majaw chyeju ja ja shakawn ai re. Dai ni grau na, chyeju shakawn ai hta gaw, ndai anhte kanu kawa, Sara Pa Zau Ya i, anhte kawa mu rai. Shi gaw ngai Chyum Jawng gun nga dan da, nye sara mu rai, nye kawa mu rai, nye kahpu mu rai. Nu htung de kanu kawa jan gaw sha mai dut ai, anhte Chyum Jawng gaw. Chyum Jawng na, jawng ma lam jaw i, nanhte chye hte maren, hpa jaw hpa sha rai nga, hpa sha, a sha mai dut ang sha, achyoi hte wa sha sha rai, achyoi ya hte naw kap ai, gade kap rai hte n chye sai. Dai ni ndai zawn e na, ndai sara na man gaw Karai Kasang a mungga htawn yu na hkawhkam hte Karai Kasang jaw ya majaw, grai chyeju dum ai hku rai. Sara kaba a ntsa mung Karai Kasang kaba si na wa. Dai hta sha n-ga anhte kanu kawa, Sara Htinglan Zau, na kawa gaw nye a wenyi kawa mung rai, spiritual father ngu ga i, anhte Chyum rai hkruga gaw, ngai dai jaw gaw, 2005 gaw ga rai. Anhte ni gaw, nawku lahpai ni rai ga, wa ni gaw, hkrang wa lu ga na rai. Timung, nu gaw, 2000 ga na rai, 2005 gaw, Htingmawng, Gareng ting ai shan rai ga. Dai de ngai nga kaba wa gaw, China du htawng gaw rai, anhte wa yu nu gaw, asuya bungli galaw majaw gaw, htawt ra ai i, asuya wunhtan ni gaw, tinang du hkum ma tinang n madu ai, asuya madu hkum madu. Grau na gaw, nu gaw tsin hkra ra majaw, grau htawt hkawm ai. Ya ngai gaw htawt hkawm ai gaw, hpung hkrum na. Dai gaw, nang, tek kanu wa Sara Htinglan Zau na kawa, sara kaba, Ran Zau Nawng gaw, ngai hpe wenyi hku na, ramma ten wa na, woi gaw, anhte kanu kawa sara kaba re. Dum mare gaw ramma kawn galaw shawan ai, na dum a 19 ning. Dai shaloi ngai gaw ramma hpawn gaw n rai sa, ningtau hpawn rai. Anhte ya shan gaw magam gun du kaba Htingyan Naw Lawng, shi gaw engineer, YMT gaw ngut rai nna, dum mare ramma hpawn galaw nga ai da. Shan gaw dap shang ndai. E, hkan e, nang hpe ap da sai law nga, shi gaw shan gaw dap shang ndai na. Shaloi gaw, ngai gaw dum mare gaw ramma hpawn galaw nga ai da. Lak tik lak tat rai pru nga i. Dai ngai hpe ramma hpawn shatai gaw ngai shadu ai, ya bai dum taw, dum ai hpung yang gaw, ngai gaw, ndai, sara dum ai gaw, keyboard dum ai, stage show gaw, masha shung gaw, wa tsap dan ai majaw, anhte wa hkrat sai ngu na, ramma hpawn shatsap sa ai. Dai de ngai hpa bai n chye i. Ya hte ramma hpawn ngu gaw shana ra lam ni hpa shana ra na. Loi Sara Zau Nawng ngai shawng gaw wa tsap sa na shi lagung mani gaw tsat. Ana, hpang jaw na ga shaga wa, shawng shaga na, hpang shaga, hpang shaga na, shawng shaga rai na, n ngut hkraw daw le i, shi dai lam mu na, dai lam aten nan na rai gaw, ga shaga mu mu ma rai na. Dai gaw, dai ni grau na, anhte kanu kawa na, Htinglan Zau, hpang kaw hpe, galoi mung, chyeju dum ai hpe, dai ni grau na, ndai magam gun na, hte rau nna, ndai KBC hta magam gun ai 13 ning, 13 ning rai nna, dai shawng nan gaw ngai Chyum Jawng Labang hkungawng langai sasana naw sa, lahkawng gaw, 2 ning galaw ai. ginwang lahkawng ngu de hpang, VBC gaw, jahku ni ngu i. Ngai shadaw ngai ram nga ai ramma hpung gaw n nga na re i, n nga sa na re, htam masum gaw, hpa majaw dang ai, bai n mai galaw sai majaw i, n mai galaw sai majaw gaw, dai gaw kam gun rai na. England ga de, dai ga gaw sharin mat ai i, England ga gaw lahkawng ngu na rai na, America ga hte bai, hprawng wa hte rai sa, bai hprawng wa hte rai, yang nang gaw lahkawng, ya, hte ning gaw ngut na hte. Ai dai ni, anhte amyu sha ni na mahpyit ai gaw kata n sut sai. Anhte mungkan hte chyam bra wa ai hta, dai ni Karai Kasang anhte hpe hpa baw tsun nga ai, hpa baw byin shangun, anhte nang gaw hpa baw galaw ai, hpaw wa tam ai, hpa baw wa galaw ndai hpe, myit ra na n chye lu na ngai dai gaw, lahkawng ning, ngai lahkawng ning jan sai ga, lahkawng ning jan wa ai, ngai dai hpe bai myit yu ai. America du ngai shawng nan hpa, dai mung, maning, dai ning ngai se i, ya dai ni gaw gun control hte seng ai ni grai tsun ma, masha mung, ya hte New York jahta maga de, masha ni hking sat wa, rai shaloi, America ga gaw nga dum wa, rai nga ai shaloi, mi gaw ngai hpa, buga de na lam hkrai myit sawn rai na i, America ga nga zawn zawn n nga ai. Dai hte mung ya hte masha grai sat wa ai gaw, ga ndai, masha sat ai mungdan hte rai nga ai ngu hkra rai na, myit yu rai na. America ga kaw na asak hkrung lam, America ga mungdan a lam hpe sawn ai wa hkra na. Shaloi gaw, dai ni, anhte Indianapolis kaw nga nga ai, nu wa hpung sha ni hte, bai sawn myit yu ga ngu ai chyum ga hpe, hti na re, Tara Jahprang laika daw kaba 6, daw kaji 4 kaw na 9 re. Tara Jahprang laika daw kaba 6, daw kaji 4 kaw na 9. Israela amyu ni e, madat la u. Anhte a Karai Kasang Yehowa gaw shi chyu sha Yehowa rai nga ai. Dai na a Karai Kasang Yehowa hpe, na a myit masin mahkra hte, na a kawlawng mahkra hte, na a n-gun agang mahkra hte tsawra nga u. Dai ni ngai nang hpe hkam la ai ga ndai hpe nang na a kawlawng e gun nga u ga, ga ndai na a nsha ni hpe nang sharin achyin na, yu na rai nngai. Nta e dung nga let, lam e hkawm sa let, taw nga rawt wa let mung ga, ndai ga dai a tsun nga lu ai rai ndai. Ga dai hpe na a lata hta kumla tai nga nna, hkawn da nga nna, na a myi lapran e masat dingsat ai ga tai nga na rai li dai. Ga dai hpe na nta chyinghka kadun hte na a mare chyinghka hta ka da na rai ndai. Ndai gaw, Israela ni shi a chyum ga kabau, shi a chyum kabau kadun gaw, Israela amyu masha ni Hkanan mung grai n shan ai shaloi, nang mungga re, tara re. Dai majaw shi gaw ndai Deuteronomy tara jahprang, tara hpe bai jahprang. Dai majaw laika ga shara nkau mi gaw second law i, shi gaw refreshment course re na, nkau mi gaw refreshment, refresh bai galaw ai. Shi gaw myen hku tsun nga yang gaw, mun man, tindan bai jaw i. Chyum ga ndai gaw mi hku, Sina bum gaw, Mawshe hpe jaw ai. Shanhte Egutu mayam kaw na gaw, Hkanan mung de hku Yawdan hka rap hpring wa shaloi na mu ga. Shaloi gaw mi tsun ai hpa, tara hpe hpa majaw shadum jahprang nga ma ai ta nga yang, hku Hkanan mung de gaw, Hkanan mung de shang wa dan hta, Hkanan mung hpe Karai Kasang jaw ai gaw, hku Abraham a hta kaw na rai sai timung, Hkanan mung kaw na hpang chyawm shanhte Egutu mung de mayam ya ma ai. Rai timung, ndai Egutu mung kaw mayam ya nga na Hkanan mung de, shang wa na matu, ga sadi jaw da mungdan Abraham kaw na. Dai gaw Hkanan mung gaw, dai hku masha kaman, shakrin shakra dai hku n rai shi na. Hpa gaw amyu anu mana, Israela amyu ni hta grau bawng bang ai. Tara mung ga shaje hte naw. Shaloi gaw, Hkanan mung de wa du ai ten hta, Karai Kasang hte ndai ni gara, shaloi ndai mungga hpe Karai Kasang gaw bai shadum lu ai, tara hpe bai jahkrang. Dai majaw ndai tara jahkrang mali, hkru mali, Israela amyu ni e, Israela amyu ni e, madat la. Anhte a Karai Kasang gaw shi chyu sha Karai Kasang rai nga ai. Hpa majaw da nga yang, dai ten na Hparaw hte hkara hku naw law rai. Karai Kasang gaw ndai hpe shi chye ai. Ndai Israel ni, Israela amyu masha ni Hkanan mung shang wa ai. Hpa gaw Karai Kasang shaje ai ni law law nga ai majaw, ngai hpe nawku daw jau na matu gaw, daw kaji 5 hta, dai na a Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin mahkra hte, naw kraw lawang mahkra hte, na a n-gun agawng mahkra hte n tsawra yang, Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu, dai hpe chye ai. Israela amyu masha ni a kraw kata na myit masin hpe chye ai. Dai majaw, langai, God is one. Karai Kasang gaw langai sha nga, langai sha re ai, law law n nga. Lahkawng, Yehowa chyu sha anhte a Karai Kasang, kaga Karai Kasang shaje n nga. Dai majaw, tara kanu shi langai kaw na mi, Karai Kasang hpe nambat langai nga. Hpa majaw da, tara jahprang laika 4 hte, daw kaba 4 daw kaji 2 hte 3 gaw, Bala, Peora nga, hkra nga hku rai nga. Tsun mi gaw hpa da yang, Hkanan mung gaw hkra kaga nga chyalu rai. Dai majaw ndai tara Karai Kasang shanhte hpe jaw ya tara hta, kaga Karai Kasang hpe nawku ai kaga amyu hte Karai Kasang gaw n hkum la shun ai, n la shun ai, n wa shun ai. Daram du hkra ja ai hku rai nga, tara ndai. Dai majaw gaw, tara ndai tara ni hpe mi tsun na hpa, Karai Kasang ra sharawng ai lam hpe, na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun atsam mahkra hte Karai Kasang hpe tsawra ai. Mahkra n ngam, Karai Kasang n ngam shun ai i? Total commitment and dedication. Kaga, makoi makap hpa n mai tawn da. Wenyi mahkra hte, n-gun atsam mahkra hte, myit masin mahkra hte, Karai Kasang hpe chyu sha tsawra, tsawra ai ngu hta, madat mara na sadi dum na, madat mara de sadi dum na hku shi dai, dai tsun nga hku rai. Dai gaw, lam masum tsun da i, masum tsun da. Dai na a Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte i, heart, soul, strength. Dai hte nang Karai Kasang hpe tsawra nna, shaloi gaw, heart, myit masin, myit masin nga shaloi kalang lang gaw, myit masin shamu shamawt hta hkan chye ai shinggyim masha gaw dai hku n rai shi na, emotion hta npawt n tawn da. gari kawa, jahtau marawn ngu ai dai kasa n rai, shi na gaw. Karai Kasang hpe tsawra lu na myit dawdan ai lam hpe madu da shi na, making decision. Myit masin mahkra hte Karai Kasang hpe tsawra lu na. Lahkawng ga, kraw lawang mahkra hta i, soul. Soul ngu hta asak hte seng mat ai shi gaw, Karai Kasang hpe myit masin, wenyi, soul mahkra hte ngu ai hta, wenyi yawng lawm sai na gaw, asak hkrung lam mahkra lawm sai ga ai. Dai majaw Karai Kasang hpe asan sha asak hkrung lam mahkra tsawra. Dai majaw asan sha madat mara na, maju jung let Karai Kasang hpe ap na, masum, hpang jahtum na gaw strength, n-gun atsam mahkra hte, n-gun atsam mahkra hte ngu gaw, dai ni anhte a lu lawm ai mahkra hte, ndai bala kaba hte hku n rai shi na gaw, tinang kaw nga nga ai machye machyang, ja gumhpraw, tsun yaw ndai ja chyum ga gaw, kaga hpa n mai nga nna, Karai Kasang hpe chyu sha na, manum na, shanhte shi tsun ndai laika ga sara ni tsun ai gaw, daga radical decision re ai, manu mana myit dawdan ai lam, shat ai lam hpe shi ndai hku tsun da ai re. Dai majaw, ndai ja chyum ga hpe sha, Yesu gaw bai tsun ai. Ndai mungga hpe ngai mani na ginhkawng du shalawng ngai galang hkaw ai. Dai galang bai galang hkaw gaw, mani tsun ai hpa, mun man ai i, refresh bai galaw ga ai sai. Dai ni lahkawng hkring ai. Chyeju shakawn hpawng hta, ndai hpe bai shadum shadum ai ga mu re. Dai majaw ndai ja chyum ga hpe sha, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 22, 34, 37 hta, ya Yesu gaw Saduke ni sazim kau mu ai hte, Hparishe ni na ma yang, shanhte mung lang lata sha zup hpawng ma ai rai nna, shanhte hta na tara shara e, shanhte na tara langai mi hpe shi chyam yu nna, "Sara e, dai jep ai tara hta na grau kaba ai nga, dai jep ai tara grau kaba ai nga nna hkang da ai ga gaw, gara mahtang rai nga a ta?" ngu nna san wu ai. Yesu gaw, "Dai Madu na a Karai Kasang hpe na a myit masin, na a myit kraw lawang mahkra hte, na a myit masin mahkra hte, na a myit mang mahkra hte nang tsawra lu na rai nngai. Tara yawng hta na kaba dik ai tara gaw ndai rai. Yesu hpe chyam dinglik yu rai nga. Tara yawng tara law law nga u na, tara kaba dik ai tara gaw, Karai Kasang hpe myit masin kraw lawang n-gun lam mahkra hte tsawra. Hta, Luka kabu gara shiga laika daw kaba 10, daw kaji 25 hte 27. Shaloi yu mu, tara shara langai mi rawt nna, "Sara e, n htum n wai ai asak lu la hkra ngai kaning rai na rai ta?" ngu nna shi hpe san dinglik chyam wu ai. Yesu gaw, "Tara langai, tara laika hta kaning ka da a ta? Nang kaning ngu hti a ta?" ngu nna shi hpe tsun wu ai. Dai wa gaw, "Dai Madu na a Karai Kasang hpe na a kraw lawang mahkra hte, na a myit masin mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte, na a myit mang mahkra hte nang tsawra lu na ndai. Dai gaw matut na, na a htingbu wa hpe mung, na a hkum hte maren tsawra lu. Htani htana asak lu na matu, ndai ja chyum ga rai. Dai ni kalang anhte nawku hpung masha ni, Hkristan ni ngu ga, Hkristan hpung masha ni, gara nawku jawng she, htani htana asak grau marawn yang she, grau kadau yang she, ning grau gri yang she, htani htana grau jaw asak jaw dai hku n rai. Ndai IKBC kaw lawm yang she dai hku n rai. Htani htana asak gaw, Karai Kasang hpe na a myit masin mahkra de, na a gawlawng mahkra de, na n-gun atsam mahkra de, tsawra lu yang na htani htana asak. Ndai Luka laika ga shara kaba matsun mu rai ga rai. Luka 10 daw kaji 25. Kalang lang gaw, mi tsun ai hpa, anhte hpung masha ni kalang gaw myit n dik ai le i? Ngai mung kalang lang dai hku byin chye ai, myit n dik hkraw ai i? Grau lama mi tam na zawn zawn nga i? Htaw anhte Yangon, anhte San Shawng na nawku jawng, hpung masha nkau mi gaw, nawku jawng ngut ai hpang kaga, mungga bai wa madat ai. Htaw hkoi chan hkan e, shit mai hkan e wa madat ai hpa, myit n dik ai majaw. Dai hkam matam Abraham hkawm ni gaw myit n dik na re ai nga. Dai ndai ja chyum ga gaw, kaga nang hpa myit n dik na shara n nga, nang tam Abraham na shara n nga. Ahkyak dik gaw nang, anhte a Karai Kasang hpe, tinang a myit masin mahkra de, n-gun atsam mahkra de, wenyi chye chyang mahkra de tsawra lu na, ndai ahkyak dik re. Ndai gaw, tara jahprang ni, Israela ni hpe Karai Kasang jaw da ya ja chyum ga. Htaw Hkanan mung de amyu baw law law ni hte, tara kaga shaje nawku ai ni hte kanawn wa ai, Karai Kasang hpe lap ni n rai sha, shi hpe chyu sha, Karai Kasang gaw n su n nawn ai wa re ai, jealous God re, he is a jealous. Kaga, htaw, ne wa mi, nhtang hku yu mi, madi dan re hpe n ra ai nga i? Shi hte tsun nga. Shaloi gaw, dai ni, ndai ja chyum ga hpe, daw kaba 6 daw kaji 10, 19 hta, shi bai tsun da ai. Ndai ja chyum ga gaw mi tsun ai hpa, Israela htaw Abraham, Isak, Mawshe, Yaku, Israela amyu masha ni gaw shanhte kaji kawa hpe galai mung n malap ai. Shanhte Karai Kasang a lam hte nan, Abraham, Yaku, Isak a Karai Kasang, shi dai hpe tsun ai. Shi dai, shanhte galoi mung dai hpe hkai ai. Galoi ndai tara jahprang laika daw kaba 6 hte 10, shi gaw, na a Karai Kasang Yehowa, na a Karai Kasang Yehowa na a nji nwa Abraham, Isak, Yaku hte hpe dai dagam da ai mungdan hta nang hpe woi shawn nna, nang nde tawn ai sutgan hkum ai mare kaba ni. Ndai mungga gaw, htaw Abraham, Mawshe dai hpe jaw da ai mungga rai, dai hpe bai tsun ai mungga rai. Dai gaw, Egutu mung hta hte daw kaji 12 gaw, Egutu mung hte mayam nta na nang hpe shaw la woi wa Yehowa hpe nang n malap kau n ga, sadi nga u da. Htaw Egutu mung kaw na shanhte hte mayam kaw na shalawt da ai Yehowa hpe n malap kau u ga, sadi nga u. Htaw gaw, Egutu Hkanan mung de du ten hta, malap kau na tsang hku rai nga ai. Manu mana pyaw ai lagat hku lu ai ga rai rai nga gaw. Dai gaw htaw grai pyaw ga lu yang, ndai mi Egutu mung kaw na mayam kaw na shalawt ai Karai Kasang hpe n malap u ga da. Shaloi gaw ndai daw kaji 10 hte 19 gaw, madat mara ai ni a shaman chyeju hte n madat mara ai ni a ari jaw na lam hpe tsun ai ga rai. Ari jaw na lam hpe tsun ai. Dai majaw, daw kaji 18 hta nang nga mu nga mai lu na hte, Yehowa ga ndat ga ni hte maren, masha hpyen ni nlang hte na mana shaden kau nna, na nji nwa ni hpe dagam da ai chyeju mung dai hte shang sha lu Mungga gaw, Yehowa a man e dinghpring hkap hkyit ai amu nang galaw na rai ndai. Ndai ja chyum ga hpe nang hkan sa madat marai yang gaw, nang shaman chyeju lu na. Rai timung, dagam dala gaw, nang ndai hpe n hkan sa yang nang, dagam dala shaman chyeju n lu na. Ndai daw kaji 10 hte 19 na lam re. Dai na masum daw, ndai hpang sum na gaw, ndai ja chyum ga na hkra gaw, daw kaji, daw kaba 6, daw kaji 7 kaw na, hpa baw tsun ai ta nga yang, ga ndai na a nsha ni hpe nang sharin achyin na lu na rai ndai. Nta e dung nga let mung, lam e hkawm let sa let mung, taw nga rawt wa let mung, ga ndai hpe tsun nga na rai ndai. Daw kaji 20 hta, htawm hpang prat e na nsha gaw nang hpe anhte a Karai Kasang Yehowa hpe tsun da ai ndai sakse ga matsun maroi hte hte dawdan ai tara gaw kaning rai n ta? Nga nna san yu yang, nang gaw na nsha hpe, anhte Egutu mung e Hparao mayam ni rai nga yang, Yehowa gaw n-gun ja ai lata hte Egutu mung na anhte hpe woi shaw la nu. Lani mi na jan na, shanhte a kashu kasha ni san wa yang, ndai tara hpe sha, htawm hpang prat na kashu kasha ni hpe matut sharin ya na hku tsun nga. Nhku e taw nga let mung, rawt wa let mung, tsap nga let mung, dagu dingyang sharin taw ra. Lang lang gaw, anhte Chyum jawng janmawng kaba tup sai ni hpe, Chyum jawng mali ni ngut, manga ni ngut yang, Chyum jawng, anhte Chyum ga sharin ngut sai shagu de ngut hpe, ndai ja Chyum ga hpung ai gaw, dingyang sharin taw hku ra ra, ra nga, taw nga let mung, rawt wa let mung, tsap nga let mung, dung nga let mung, dingyang sharin nga na lam hpe, ndai ja Chyum ga hpe, tinang a next generation hpe dingyang sharin nga na re. Dai shi na ja Chyum ga gaw ndai hku tsun dan hkyan dan nga hku re. Shaloi gaw dai ni, anhte myu masha ni na lam bai lani, anhte jawm myit yu ga. Sara kaba Sweat laika man 41 hte Life in the Jungle gaw, Who are these Kachins? Nga i, ndai Jinghpaw ni kadai ni rai ta? Shaloi gaw, Jinghpaw ni gaw, gara kaw na sa ya lu hkra naw gawn taw nga ni le. Ni gaw, dai Meghalaya i, dai India mung hta, anhte Jinghpaw mung hta na, dai Tibet nkau na, kaba, Meghalaya ndai tangdan i, dai kaw na, Himalaya, dai kaw na prat wa wa ni re nga i. Shaloi anhte Jinghpaw ni gaw dai hpe majoi n rai law, anhte kanu kawa ni hkrai gaw, la kaw sa, majoi shingra bum kaw na hkrat wa ni re nga, mahkawn hkrat wa ni, mahkawn hkum shara ni, majoi shingra bum na hkrat wa. Dai ya htaw anhte Miwa ga na du wa manam tawng ni bai gaw ni gaw, ya htaw ga bai Mongolia bai du mat sai. Htaw Mongolia kaw na hkrat wa ni re. Shaloi gaw, Karai Kasang hpe anhte hkalup hpung a sasana hku na gaw 1877 ning gaw hkalup hkam sai. Dai mung ndai Catholic ni gaw 1872 hpun rai, Catholic sasana anhte gaw du ai. Shaloi gaw, dai a shawng gaw, anhte nat hpe hkrit na jaw ni re. Ndai nat jaw prat hta shaning gade ning anhte nga ma ai hpe, anhte saw na rai nga. Unknown to Christianity. Rai tim, Hkristan rai n tai shi shaloi, Jinghpaw ni nat hpe jaw ai shaning gade ni, shaning hkying kun, ngun kun, n chye hku rai nga. Dai ni tup ra anhte lam hpe naw gawn taw nga ni re. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe n kabai kau da ai, 1877 ning gaw, Anhte kanu kawa ni marai sanit hkalup hkam ai. Myu sha anhte kanu kawa sara kaba Tsaw Ya Man tsun sai i, shi a kahkai ni marai lahkawng hpe gaw hkalup hkam sai. Shaloi gaw, dai ni anhte Myen mung kaw nga ai nhpaw ni, laika ka sara ni ka da hku grau hkrum ai gaw, 7000 ni jan sai. Ngai htaw camping hkawm ai ten hta ngai htaw ga de du ai, chyai hku ga de du ai, chyai hku ga na masat shadaw gaw BC 200 hte 400 laban gaw anhte dai gaw du sai re ai. Shaloi gaw shaning matsawm na lawm ai hku rai nga, Jinghpaw mung gaw anhte du ai, anhte dai gaw wa madu ai. Shaloi gaw, dai ni anhte amyu ni, myi tsun ai hpa gara kaw na hkrat wa ai hpe ya gawn din yang gaw rai timung, grau na anhte, grau na aten ladaw mai hti gaw, Hkristan tai 100 ning jan na, dai gaw asan hkrat i, 130 ning jan, 40 ning rai wa sai, 1877 ai. Shaloi gaw, ndai hpe bai anhte, ndai hkalup sara ni ngu ga i, hkalup ga na anhte sasana sara ni, grau na Yesu Hkristu a majaw manmat sana re ngu na sawn shachyaw da ai amyu ni re. Hpa majaw nga yang, nambat langai laika n lu ai anhte, nambat lahkawng hkam ja lam n chye hkan ai. Dai majaw, ndai ni gaw 50 ning pran hta manmat n rai nna masat da hkrum ai ni re. Anhte na laika n nga gaw, anhte a machye machyang, lai machye machyang n nga gaw, masha asak hkrung lam mung grit nga nga. Rai timung, Yesu Hkristu a sasana gaw anhte hpe n kamai kau da nga. Dai majaw, Yesu Hkristu a sasana gaw anhte hpe sharawt la sai. Sharawt la lam gaw, Petru shagun ai laika 1, anhte kanu kawa mani hti sai ndai hte, 9 hte 10 gaw, nanhte chyawm gaw nsin kata de na, shi a mauhpa nhtoi de nanhte hpe shaga bang wa ai, dan hkung ai magam hpe shabrawng dat ya mi ga, lata la ai amyu hkawhkam hkinjawng, chyoi pra ai amyu baw hte Karai Kasang lahku la nna ai masha ni rai nga myit dai. Nanhte mung shawng e amyu rai nga myit dai n rai, ya chyawm gaw Karai Kasang amyu rai nga myit dai. Karai Kasang lata la ai amyu rai sai. Nkau, anhte mungkan ting a Hkanan mung gaw Amerika re nga i? Amerika gaw Hkanan mung re nga. Anhte hpe Karai Kasang jaw da ai, anhte Hkanan mung gaw anhte buga re i? Kachin State, Kachin mung, Jinghpaw mung ngu na nga ai mungkan hta masat da hkrum ai gaw, htu Karai Kasang anhte hpe jaw da ai. Dai majaw anhte hpunau ni shanglawt hpyen la ni, anhte amyu tsaw hpyen la ni, sai hte asak hte, dai ni ndai galai taw nga gaw, Karai Kasang anhte hpe masat da ai. Dai ni anhte hpa majaw asak hte n galai ai, anhte lamu ga hpe asak n sum hkam. Asak hte sai hte galai ngu gaw, dai ni Karai Kasang anhte hpe jaw da ai ga. Jaw da ai lam gaw, ndai sasana sara kaba Hanson hpa baw tsun da nga yang, 1837 ning hta, shi sara kaba Hanson gaw, sara kaba mani sara kaba Zau Ya tsun ai, tsawmra lat lai sasana kaba ngai gaw lawm ai i, ngai shi na lam hti yu ai. Shi si na hkyen shaloi shi tsun ai ga, hpang ai masha bai tai yang gaw, ngai Jinghpaw wa tai na re ai i, Jinghpaw hpe daram jahpan tsawra ai sasana sara kaba re. Sara kaba Robert hte n bung ai lam gaw, sara kaba Robert gaw pa hte jawng hpaw na lu rau myit sharawng ai. Rai timung, sara kaba Hanson gaw bum ga de jawng hpaw na rai sharawng ai. Anhte hpe manu mana tsawra ai, manang ni sazai re nga tim shi gaw, Jinghpaw ni masha sazai re nga shi manu mana n ra ai. Dai majaw, 1827 ning, March la 27 ning hta, sara kaba Olai Hanson gaw, anhte hpe Chyum laika hte Hpawn rai na, laika ap ya, Jinghpaw laika. Ap ya shaloi dai sha ap ai, na shawng mungga hta ap ai rai. Nanhte Jinghpaw amyu sha ni lamu ga dam nga myit dai, amyu law nga myit dai. Nanhte ndai Karai Kasang a mungga hpe hkan nang nga mu. Ndai mungga, Karai Kasang a mungga hpe hkan nang nga myit jang gaw, nanhte galu kaba ringchying ai amyu tai na. Rai timung, ndai mungga hpe n garan, mungga hpe n hkan n sa, n shadik shatup yang gaw, nanhte mat ai amyu tai na re. Shi dai matsun maroi ga de hpawn tsun da ai rai na. Shaloi gaw, ndai ja chyum ga laika hpe Jinghpaw hku na byan da ya. Dai majaw, ja chyum ga sha ahkyak ai n re. Karai Kasang majai da ya gaw, ndai Chyum laika hte Jinghpaw laika lahkawng kapyaw ai. Chyum laika mung shaman da sai re, Jinghpaw laika mung shaman da sai. Chyum laika hpe, mungga hpe n mai shamat ai zawn, Jinghpaw laika hpe mung n mai shamat ai. Dai gaw Karai Kasang a shangun mayam rai nga, sara kaba Hen Sen anhte hpe tsun da ga. Lahkawng yan hpawn rai na dai shani ap ai re. Dai majaw, dai ni anhte amyu ni, ji jaw nat jaw prat kaw na anhte hpe shalawt ya ai Karai Kasang, anhte kaji kawa ni, sara kaba Lai Yang Shadang shata lahkawng kaw sha nga nga i hkali hte si mat ai. Shaloi gaw, dai ni myit yu ging ai myit yu lam gaw, Egutu amyu masha ni hpa majaw dai ni du hkra ngang taw da nga yang, shanhte a labau hpe shanhte galoi n malap ai. Shanhte a makam masham labau, amyu a labau, shanhte kaji kawa ni labau, shanhte shadam nang na anhte yawng chye i, mayam manu mana na hkra mayam yam ai amyu rai. Shaning tsa kaba hkying kaw ra mungdan mat mat ai rai, 1948 May shata, April kun May kun kaw she, Israel mungdan kaw na bai gaw gap ru ai. Manu mana na ai. Abraham, Isak dai rai hkai taw nga, lam. Dai majaw, tsawra ai nanhte ndai America kaw nga ai ni, dai ni kalang lang anhte America mung hpe ju kaga shadu du re i, ju kaga n re ai mungkan kata tawn ai, anhte tsawra hkungga ai, dai hpung na kanu wa ni, lama ni, ma ni, ma lawng ni, hte rau ai na, lahkawng nga mungga lit ngai hte rau ai lahkawng hte sa hku re. Karai Kasang a mying ningsang a matu gaw, Karai Kasang hpe rau sha nawku daw jau lu ai hkawhkang hpe bai nna chyeju dum ai, grau na anhte Indiana KBC, Indiana Kachin Baptist Church lahkawng ni hpring ai, chyeju shakawn wunli la ai hpawng hta ngai hpe mung shaga la hkrum ai majaw gaw, shaga la hkrum ai gaw, dai ni gaw lata la ma hkrum ai hkrum ai, lata la gaw Karai Kasang a mungga, ngai Karai Kasang a hkawhkang, majaw chyeju ja ja shakawn ai re. Dai ni grau nna, chyeju shakawn ai hta gaw, ndai anhte kanu wa, Sara Kaba Zau Ya i, anhte kawa mu rai. Shi gaw ngai Chyum Jawng gun nga ai hta nye sara mu rai, nye kawa mu rai, nye kahpu mu rai. Nu htung de kanu wa jan gaw sha mai dut ai, anhte Chyum Jawng gaw. Chyum Jawng na jawng ma ram jaw i, nanhte chye hte maren, hpa jaw hpa sha rai nga, hpa sha, a sha mai dut ang sha, achyoi hte wa sha sha rai, achyoi ya hte mung kap ai, gade kap rai hpe n chye sai. Dai ni ndai zawn e na, anhte sara na man gaw Karai Kasang a mungga htawn yu na hkawhkang hte Karai Kasang jaw ya majaw, grai chyeju dum ai hku rai. Sara kaba a ntsa mung Karai Kasang hkap ai sin na ga. Ngai hta sha n-ga anhte kanu kawa, Sara Htingran Sau, na kawa gaw nye a wenyi kawa mung rai, spiritual father ngu ga i, anhte Chyum maren hkrup ga gaw, ngai dai jaw gaw, kudawng majang gaw ga rai, hte ni gaw, law hpri lahpai ni rai ga, wa ni gaw, dihkrang wa lam ga na rai, dai mung, nu gaw, kudawng ga na rai, kudawng majang gaw, htingmawng, gareng ting ai shan rai ga ai. Dai de mangai nga kaba wa gaw, China du htawng gaw rai, anhte wa yu nu gaw, asuya bungli galaw majaw gaw, htawt ra ai i, anhte asuya wunhtan ni gaw, tinang du hkum ai tinang n du ai, asuya n du ai. Grau na gaw, nu gaw zing hkra ra majaw, grau jaw hkawm ai. Yang ngai gaw htawt hkawm ai law, garan ai. Dai gaw, nang, anhte kanu wa Sara Htingran Sau na kawa, Sara kaba Htingran Sau gaw, ngai hpe wenyi nna, ramma de daw na, woi gaw, anhte kanu wa Sara kaba hpe. Dai du mare gaw ramma kawn galaw shawan ai, nang dum a asak 19 ning. Dai shaloi ngai gaw ramma hpawn gaw n rai sa, ningtau hpawn rai. Anhte ya shang gaw magam gun du kaba Htingyan Naw Lawng, shi gaw engineer, YNT gaw ngut rai nna, du mare ramma hpawn galaw nga ai ta. Shan gaw dap shang ndai. E, hkan e, nang hpe ap da sai law nga, shi gaw shan gaw dap shang ndai na. Shaloi gaw, ngai gaw du mare gaw ramma hpawn galaw nga ai ta. Lak tik lak tat rai pru nga i. Dai ngai hpe ramma hpawn shatai gaw ngai shadu ai, ya bai dum taw, dum ai hpung yang gaw, ngai gaw, ndai, sara dum ai gaw, keyboard dum ai, i stage show gaw, masha shung gaw, wa tsap dan ai majaw, anhte wa hkrat sai ngu na, ramma hpawn shatsap sa ai. Dai de ngai hpa bai n chye i. Ya hte ramma hpawn ngu gaw shana ra lam ni hpa shana ra na. Lai wa Sara Zaw Naw ngai shawng gaw wa tsap sa na shi lagung mani taw sai. Hpang jaw na ga shaga wa, shawng shaga na, hpang shaga, hpang shaga na, shawng shaga rai na, n ngut hkraw taw le i, shi dai lam ngu na, dai lam aten nan na rai gaw, ga shaga mung hkrum ai. Dai gaw, dai ni grau nna anhte kanu wa ra, nnan za, an hkawm ai, galoi mung, chyeju dum ai hpe rai. Dai ni grau nna, ndai magam gun na, anhte rau nna, anhte, dai KBC hta magam gun ai, 13 ning, 13 ning rai nna, dai shawng nan gaw ngai Chyum Jawng Labang hkungawng, langai sasana naw sa, 2012 gaw, 2 ning galaw ai. Ginwang lahkawng ngu dai hpang, KBC gaw, 9 ning ngu i. Ngai shadaw ngai ram na ai ramma hpung gaw n nga na re i, n nga sa na re, htam sum galaw na, hpang jaw dang ai, bai n mai galaw sai majaw i, n mai galaw sai majaw gaw, dai gaw, kam gun rai na. England ga de, dai ga gaw sharin mat ai i, England ga gaw lahkawng ngu na, America ga hte bai, hprawng wa hte sa, bai hprawng wa hte sa, yang e nang gaw lahkawng, ya, htining gaw ngut na hte. Ai dai ni, anhte amyu sha ni na mahpyit ai gaw, ga sut sai, anhte mungga hte, chyam bra wa ai hta, dai ni Karai Kasang, anhte hpe hpa baw tsun nga ai, hpa baw byin shangun, anhte nang gaw hpa baw galaw ai, hpa wa tam ai, hpa baw wa galaw ndai hpe, myit ra na n chye lu na ngai ndai gaw, 2 ning, ngai 2 ning jan sai ga, 2 ning jan wa ai, ngai dai hpe bai myit yu ai. America du ngai shawng nan hpa, myit dai mung, maning, dai ning ngai sai i, hka, ya dai ni gaw gun control hte seng ai ni hpe tsun ma, masha mung, ya hte New York lahta maga de, masha ni hking sat wa, rai shaloi, America ga gaw nga dum wa, bro na rai shaloi, mi gaw ngai hpa, buga de na lam hkrai, myit sawn rai na i, America ga nga zawn zawn n nga ai. Dai hta ya hte masha hkrai sat wa ai gaw, ga ndai, masha sat ai mungdan hte rai nga ai ngu hkra rai na, myit yu rai na. America ga kaw na asak hkrung lam, America ga mungdan a lam hpe sawn ai wa hkra na. Shaloi gaw, dai ni, anhte Indianapolis kaw nga nga ai Lungwa hpung sha ni hte, bai sawn myit yu ga ngu ai chyum ga hpe hti na re, Tara Jahkrang laika daw kaba 6, daw kaji 4 kaw na 9 re. Tara Jahkrang laika daw kaba 6, daw kaji 4 kaw na 9. Israela amyu ni e, madat la u. Anhte a Karai Kasang Yehowa gaw shinggyim sha Yehowa rai nga ai. Dai na a Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin mahkra hte, na a kaw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte tsawra nga u. Dai ni ngai nang hpe hkam la ai ga ndai hpe nang na a kaw lawang e gun nga u ga, ga ndai na a nsha ni hpe nang sharin achyin na, lu na rai nngai. Nta e dung nga let mung, lam e hkawm sa let mung, taw nga rawt wa let mung, ga ndai, ga dai a tsun nga lu ai rai ndai. Ga dai hpe na a kata hta kumla tai nga nna, hkawn da nga nna, na a myi lapran e masat dingsat ai ga tai nga na rai li ai. Ga dai hpe na nta chyinghka kadun hte na a mare chyinghka hta ka da na rai ndai. Dai ndai gaw, Israela ni shi a chyum ga kabau, shi a shinggyim kabau kadun gaw, Israela amyu masha ni Hkanan mung re ai sha ni shaloi na mungga re, tara re. Dai majaw shi gaw ndai Deuteronomy tara jahprang, tara hpe bai jahprang. Dai majaw laika ga shara nkau mi gaw second law, shi gaw refreshment course re na, nkau mi gaw refreshment, refresh bai galaw ai. Shi gaw Myen hku tsun nga yang gaw, mun man ten dan bai jaw ai. Chyum ga ndai gaw mi hku, Sina bum gaw Mawshe hpe jaw ai. Shanhte Egutu mayam kaw na lawt, Hkanan mung de hku Yawdan hka rap hpung wa shaloi na mu ga. Shaloi gaw mi tsun ai hpa, tara hpe hpa majaw shadum jahprang nga ma ai ta nga yang, hpu Hkanan mung de gaw, Hkanan mung de shang wa dat hta, Hkanan mung hpe Karai Kasang jaw ai gaw, htaw Abraham a hta kaw na rai sai timung, Hkanan mung kaw na hpang jahtum shanhte Egutu mung de mayam ya ma i? Rai timung, ndai Egutu mung kaw mayam yam nga na Hkanan mung de shang wa na matu, ga sadi jaw da mungdan Abraham kaw na. Rai na Hkanan mung gaw, dai hku masha kaman shakrin shakra dai hku n rai shi na. Htaw gaw amyu anu mana, Israela amyu ni hta grau bawng bang ai. Tara mungga shaje hte naw. Shaloi gaw, Hkanan mung de wa du ai ten hta, Karai Kasang hpe ndai ni gara, shaloi ndai mungga hpe Karai Kasang gaw bai shadum ai, tara hpe bai jahprang. Dai majaw ndai tara jahprang 4, 6:4, Israela amyu ni e, Israela amyu ni e, madat la. Anhte a Karai Kasang gaw shi chyu sha Karai Kasang rai nga ai. Hpa majaw da nga yang, dai ten a Hparaw hpe hkara hku naw law rai. Karai Kasang gaw ndai hpe shi chye ai. Ndai Israel ni, Israela amyu masha ni Hkanan mung shang wa ai. Htaw gaw Karai Kasang shaje ai ni law law nga majaw, ngai hpe na hku daw jau na matu gaw, daw kaji 5 hta, dai na a Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin mahkra hte, naw kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte n tsawra yang, Karai Kasang hpe nawku daw jau na, dai hpe chye ai. Israela amyu masha ni a kraw kata na myit masin hpe chye ai. Dai majaw, Langai, God is one. Karai Kasang gaw langai sha nga, langai sha re ai, law law n nga ai. Lahkawng, Yehowa chyu sha anhte a Karai Kasang, kaga Karai Kasang chye n nga. Chyam jang, tara kanu 11 kaw na mi, Karai Kasang hpe nambat langai nga. Hpa majaw dang, tara jahprang laika 4 hte, daw kaba 4 daw kaji 2 hte 3 gaw, Bala, Peora nga, hkra nga hku rai nga. Tsun mi gaw hpa baw yang, Hkanan mung gaw hkra kaga nga chyu lu rai. Dai majaw ndai tara Karai Kasang shanhte hpe jaw ya tara hta, kaga Karai Kasang hpe nawku ai kaga amyu hte ni Karai Kasang gaw n hkum la shun ai, n la shun ai, n wa shun ai. Daram du hkra ja ai hku rai nga, tara ndai. Dai majaw gaw, tara ndai tara ni hpe mi tsun na hpa, Karai Kasang ra sharawng ai lam hpe, na a myit masin mahkra hte, na a gaw lawang mahkra hte, na a n-gun atsam mahkra hte Karai Kasang hpe tsawra ai. Mahkra n ngam, Karai Kasang n ngam shun ai i? Total commitment and dedication. Kaga, makoi makap hpa n mai tawn da. Wenyi mahkra hte, n-gun atsam mahkra hte, myit masin mahkra hte, Karai Kasang hpe chyu sha tsawra ai. Tsawra ai ngu hta, madat mara na sadi dum na, madat mara de sadi dum na hku shi hpe, dai tsun nga hku rai. Dai gaw, lam masum tsun da i, masum tsun da. Dai na a Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte i, heart, soul, strength. Dai hte nang Karai Kasang hpe tsawra nna, shaloi gaw, heart, myit masin, myit masin nga shaloi kalang lang gaw, myit masin shamu shamawt hta hkan chye ai shinggyim masha gaw dai hku n rai shi na, emotion hta npawt n tawn da, gari kawa, jahtau marawn ngu ai dai masa n rai shi na. Karai Kasang hpe tsawra lu na myit dawdan ai lam hpe madu da shi. Making decision. Myit masin mahkra hte Karai Kasang hpe tsawra lu na. Lahkawng hta kraw lawang mahkra hte i soul. Soul ngu hta asak hte seng mat ai shi gaw, Karai Kasang hpe myit masin, wenyi, soul mahkra hte ngu ai hta, wenyi yawng lawm sai na gaw, asak hkrung lam mahkra lawm sai na rai. Dai majaw Karai Kasang hpe asan sha asak hkrung lam mahkra tsawra. Dai majaw asan sha madat mara na, maju jung let Karai Kasang hpe ap na, masum, hpang jahtum na gaw strength, n-gun atsam mahkra hte, n-gun atsam mahkra hte ngu gaw, dai ni anhte a lu lawm ai mahkra, ndai bala kaba dai hku n rai shi na gaw, tinang kaw nga nga ai machye machyang, ja gumhpraw, tsun yaw ndai ja chyum ga gaw, kaga hpa n mai nga, Karai Kasang hpe chyu sha na, manu mana, shanhte shi tsun ndai laika ka sara ni tsun ai gaw, take radical decision re ai, manu mana. myit dawdan ai lam, shat ai lam hpe shi ndai hku tsun da nu re. Dai majaw, ndai ja chyum ga hpe sha, Yesu gaw bai tsun ai. Ndai mungga hpe ngai Manila ginhkawng du shalawng ngai kalang hkaw ai. Dai kalang bai kahap hkaw, mi tsun ai hpa, mun man i, refresh bai galaw ga ai sai. Dai ni lahkawng hkring ai. Chyeju shakawn hpawng hta, ndai hpe bai shadum shadum ai ga mu re. Dai majaw ndai ja chyum ga hpe sha, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 22, 34, 37 hta, ya Yesu gaw Saduke ni sazim kau mu ai hpe, Hparishe ni na ma yang, shanhte mung lang lata sha zup hpawng ma ai rai nna, shanhte hta na tara shara e, shanhte na tara langai mi hpe shi chyam yu nna, Sara e, dai jep ai tara hta na grau kaba ai nga, dai jep ai tara grau kaba ai nga nna hkang da ai ga gaw, gara mahtang rai nga a ta, ngu nna san wu ai. Yesu gaw dai Madu, na a Karai Kasang hpe na a myit masin, na a myit kraw lawang mahkra de, na a myit masin mahkra de, na a myit mang mahkra de nang tsawra lu na rai nna, tara yawng hta na kaba dik ai tara gaw ndai re. Yesu hpe chyam dinglik yu ai nga. Tara yawng, tara law law nga u na, tara kaba dik ai tara gaw, Karai Kasang hpe myit masin kraw lawang n-gun lam mahkra de tsawra. Hta, Luka kabu gara shiga laika daw kaba 10, daw kaji 25 hte 27. Shaloi yu mu, tara shara langai mi rawt nna, Sara e, n htum n wai asak lu la hkra ngai kaning rai na rai ta, ngu nna shi hpe san dinglik chyam mu ai. Yesu gaw, Tara langai, tara laika hta kaning ka da a ta? Nang kaning ngu hti a ta, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Dai wa gaw, Dai Madu, na a Karai Kasang hpe na a kraw lawang mahkra de, na a myit masin mahkra de, na a n-gun lagaw mahkra de, na a myit mang mahkra de, nang tsawra lu na ndai. Dai gaw matut na, na a htingbu wa hpe mung, na a hkum hte maren tsawra lu. Htani htana asak lu na matu, ndai ja chyum ga ai. Dai ni, kalang lang anhte nawku hpung masha ni, Hkristan ni ngu ga, Hkristan hpung masha ni, gara nawku jawng she, htani htana asak lu, grau marawn yang she, grau kadau yang she, ning grau gri yang she, htani htana grau jaw asak jaw ai hku n rai. Ndai IKBC kaw lawm yang she, dai hku n rai. Htani htana asak gaw, Karai Kasang hpe na a myit masin mahkra de, na a kraw lawang mahkra de, na n-gun atsam mahkra de, tsawra lu na, htani htana asak. Ndai Luka laika ga shara kaba gaw, matsun mu rai ga rai. Daw kaba 10 daw kaji 25. Kalang lang gaw, mi tsun ai hpa, anhte hpung masha ni kalang gaw myit n dik ai le i? Ngai mung kalang lang dai hku byin chye ai, myit n dik hkraw ai i? Grau lama mi tam na zawn zawn nga i? Htaw anhte Yangon, anhte San Shawng na nawku jawng, hpung masha nkau mi gaw, nawku jawng ngut ai hpang kaga, mungga bai wa madat ai. Htaw hkoi chan hkan e, shit mai hkan e wa madat ai, hpa myit n dik ai majaw. Dai hkam matam Abraham hkawm ni gaw myit n dik na re ai nga. Ndai ja chyum ga gaw, kaga nang hpa myit n dik na shara n nga, nang tam Abraham na shara n nga. Ahkyak dik gaw nang, anhte a Karai Kasang hpe, tinang a myit masin mahkra de, n-gun atsam mahkra de, wenyi chye chyang mahkra de tsawra lu na, ndai ahkyak dik re. Ndai gaw, tara jahprang ni, Israela ni hpe Karai Kasang jaw da ya ai ja chyum ga, htaw Hkanan mung de amyu baw law law ni hte, tara kaga shaje nawku ai ni hte kanawn wa ai, Karai Kasang hpe malap ni n rai sha, shi hpe chyu sha, Karai Kasang gaw n su n nawn ai wa re ai, jealous God re, he is a jealous. Kaga, htu, ni wa mi, nhtang hku yu mi, madi dan re hpe n ra hkra nga i. Shi hte tsun nga. Shaloi gaw, dai ni, ndai ja chyum ga hpe, daw kaba 6 daw kaji 10, 19 hta, shi bai tsun da ai. Ndai ja chyum ga gaw mi tsun ai hpa, Israela htaw Abraham, Isak, Mawshe, Yaku, Israela amyu masha ni gaw shanhte kaji kawa hpe galoi mung n malap ai. Shanhte Karai Kasang a lam hte nan, Abraham, Yaku, Isak a Karai Kasang, shi dai hpe tsun ai. Shi dai, shanhte galoi mung dai hpe hkai ai. Galoi mung dai Tara Jahprang laika daw kaba 6 hte 10, shi gaw, na a Karai Kasang Yehowa, na a Karai Kasang Yehowa na a nji nwa Abraham, Isak, Yaku hte hpe dai dagam da ai mungdan hta nang hpe woi shawn nna, nang nde tawn ai sutgan hkum ai mare kaba ni? Ndai mungga gaw, htu Abraham, Mawshe dai hpe jaw da ai mungga re, dai hpe bai tsun ai mungga re. Dai gaw, Egutu mung hta hte daw kaji 12 gaw, Egutu mung hte mayam nta na nang hpe shaw la woi wa Yehowa hpe nang malap kau n ga, sadi nga u da. Htaw, Egutu mung kaw na shanhte hte mayam kaw na shalawt da ai Yehowa hpe malap kau u ga, sadi nga u. Htaw gaw, Egutu Hkanan mung de du dan hta, malap kau na tsang hku rai nga ai. Manu mana pyaw ai lagat hku lu ai ga rai rai nga gaw. Dai gaw htaw grai pyaw ga lu yang, ndai mi Egutu mung kaw na mayam kaw na shalawt ai Karai Kasang hpe n malap u ga da. Shaloi gaw ndai daw kaji 10 hte 19 gaw, madat mara ai ni a shaman chyeju hte n madat mara ai ni a ari jaw na lam hpe tsun ai ga rai. Ari jaw na lam hpe tsun ai. Dai majaw, daw kaji 18 hta nang nga mu nga mai lu na hte, Yehowa ga ndat ga ni hte maren, masha hpyen ni nlang hte na, mana shaden kau nna, na nji nwa ni hpe dagam da ai chyeju mung dai hte shang sha lu n ga gaw, Yehowa a man e dinghpring htap hkyit ai amu nang galaw na rai ndai. Ndai ja chyum ga hpe nang hkan sa madat mara yang gaw, nang shaman chyeju lu na. Rai timung, dagam dala gaw, nang ndai hpe n hkan sa yang nang, dagam dala shaman chyeju gindut na. Ndai daw kaji 10 hte 19 na lam re. Dai na masum daw, ndai hpang sum na gaw, ndai ja chyum ga na hkra gaw, daw kaji, daw kaba 6, daw kaji 7 kaw na, hpa baw tsun ai ta nga yang, ga ndai na a nsha ni hpe nang sharin achyin nga lu na rai ndai. Nta e dung nga let mung, lam e hkawm let sa let mung, taw nga rawt wa let mung, ga ndai hpe tsun nga na rai ndai. Daw kaji 20 hta, htawm hpang prat e na nsha gaw nang hpe anhte a Karai Kasang Yehowa hpe tsun da ai ndai sakse ga matsun maroi hte hte dawdan ai tara gaw kaning rai n ta? Nga nna san yu yang, nang gaw na nsha hpe, anhte Egutu mung e Hparao mayam ni rai nga yang, Yehowa gaw n-gun ja ai lata hte Egutu mung na anhte hpe woi shaw la nu. Lani mi na hte na, shanhte a kashu kasha ni san wa yang, ndai tara hpe sha, htawm hpang prat na kashu kasha ni hpe matut sharin ya na matu tsun nga. Nhku e taw nga let mung, rawt wa let mung, tsap nga let mung, dai hku ding yang sharin taw ra. Lang lang gaw, anhte Chyum jawng janmau kaba gumsai ni hpe, Chyum jawng 4 ning ngut, 5 ning ngut yang, chyum jawng anhte chyum mungga 139 kut re. Ndai hta chyum mungga hku nnan gaw, tingnyang hkring taw hku ra ra, ra nga, taw nga let mung, rawt wa let mung, tsap nga let mung, dung nga let mung, tingnyang hkring nga na lam hpe, ndai hta chyum mungga hpe, tinang a next generation hpe tingnyang hkring nga na lam hpe. Dai shi na ja chyum ga gaw ndai hku tsun dan hkyan dan nga hku re. Shaloi gaw dai ni anhte myu sha ni na lam bai lani anhte jawm myit yu ga. Sara kaba Sweat laika man 41, Life in the Jungle gaw, Who are these Kachins? Nga i, ndai Jinghpaw ni kadai ni rai ta? Shaloi gaw, Jinghpaw ni gaw, gara kaw na sa ya lu hkra naw gawn taw nga ni re. Mi gaw, dai Meghalaya i, dai India mung hta, dai Jinghpaw mung hta na, dai Tibet nkau na, kaba, Meghalaya ndai tangdan i, dai kaw na, Himalaya, dai kaw na prat wa wa ni re nga i. Shaloi anhte Jinghpaw ni gaw dai hpe majoi n rai law, anhte kanu kawa ni hkrai gaw, la kau sa, majoi shingra bum kaw na hkrat wa ni re, mahkawn hkrat wa ni, mahkawn hkrum shara, majoi shingra bum na hkrat wa. Dai ya htaw anhte Wa ga na du, Wa manam tawng ni bai gaw ai gaw, ya htaw ga bai Mongolia bai du mat sai. Htaw Mongolia kaw na hkrat wa ni re. Shaloi gaw, Karai Kasang hpe anhte hkalup hpung a sasana hku na gaw 1877 ning gaw hkalup hkam sai. Dai majaw Catholic ni gaw 1872 hpun rai, Catholic sasana anhte gaw du ai. Shaloi gaw, dai a shawng gaw, anhte nat hpe hkrit na jaw ni re. Ndai nat jaw prat hta shaning gade ning anhte nga ma ai hpe, anhte sawn ai rai nga. Unknown to Christianity. Rai tim, Hkristan rai n tai shi shaloi, Jinghpaw ni nat hpe jaw ai shaning gade ni, shaning hkying kun, mun kun, n chye hku rai nga. Dai ni du ga anhte lam hpe naw gawn taw nga ni re. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe n kabai kau da ai, 1877 ning gaw, anhte kanu kawa ni marai sanit hkalup hkam ai. Mani sha anhte kanu kawa sara kaba Zaw Ya Ma tsun sai i, shi a kahkai ni marai lahkawng dai gaw hkalup hkam sai. Shaloi gaw, dai ni anhte Myen mung kaw nga ai Jinghpaw ni, laika ka sara ni ka da hku lagau hku ngai gaw shaning hkying mi jan sai. Ngai htaw camping hkawm ai ten hta ngai htaw ga de du ai, Chyai Hku ga de du ai. Chyai Hku ga na masat shadaw gaw BC 200 hte 401 gaw anhte dai gaw du sai re. Shaloi gaw shaning matsawm na lawm mat ai hku rai nga, Jinghpaw mung gaw anhte dai gaw wa madu ai. Shaloi gaw, dai ni anhte amyu ni mi tsun ai hpa gara kaw na hkrat wa dai hpe ya gawn din yang gaw rai timung, grau na anhte, grau na aten ladaw mai hti gaw Hkristan tai 100 ning jan na, dai gaw asan hta i, 130 ning jan, 40 ning rai wa sai, 1877 ai. Shaloi gaw, ndai hpe bai anhte, ndai hkalup sara ni ngu ga i, hkalup ga na anhte sasana sara ni, grau na Yesu Hkristu a majaw man mat sana re ngu na sawn shachyaw da ai amyu ni re. Hpa majaw ta nga, nambat langai, laika n lu ai anhte. Nambat lahkawng, hkam ja lam n chye hkan ai. Dai majaw ndai ni gaw 50 ning pran hta ma mat na ra ni ma masat da hkrum ai ndai. Anhte na laika n nga gaw, anhte a machye machyang, lai machye machyang n nga gaw, masha asak hkrung lam mung grit yang nga. Rai timung, Yesu Hkristu a sasana gaw anhte hpe n kabai kau da nga. Dai majaw, Yesu Hkristu a sasana gaw anhte hpe sharawt la sai. Sharawt la lam gaw Petru shagun ai laika 1, anhte kanu wa mani hti san ai hte, 9 hte 10 gaw, nanhte chyawm gaw nsin kata de na, shi a mauhpa nhtoi de nanhte hpe shaga bang wa ai, dan hkung ai magam hpe shabrawng dat ya mi ga, lata la ai amyu hkawhkam hkinjawng, chyoi pra ai amyu baw hte Karai Kasang lahku la nna ai masha ni rai nga myit dai. Nanhte mung shawng e amyu rai nga myit dai n rai, ya chyawm gaw Karai Kasang amyu rai nga myit dai. Karai Kasang lata la ai amyu rai sai. Nkau, anhte mungkan ting a Hkanan mung gaw America rai nga i? America gaw Hkanan mung rai nga. Dai hte anhte hpe Karai Kasang jaw da ai, anhte Hkanan mung gaw anhte buga rai i? Kachin State, Kachin mung, Jinghpaw mung ngu na nga ai mungkan hta masat la hkrum ai gaw htu Karai Kasang anhte hpe jaw da ai. Dai majaw anhte hpunau ni shanglawt hpyen la ni, anhte amyu tsaw hpyen la ni, sai hte asak hte, dai ni ndai galai taw nga gaw, Karai Kasang anhte hpe masat da ai. Dai ni anhte hpa majaw asak hte n galai, anhte lamu ga hpe asak n sum hkam. Asak hte sai hte galai ngu gaw, dai ni Karai Kasang anhte hpe jaw da ai ga. Jaw da ai lam gaw, ndai sasana sara kaba Hanson hpa baw tsun da da nga yang, 1837 ning hta, shi sara kaba Hanson gaw, sara kaba mani sara kaba Zau Ya tsun sai, tsawmra laklai sasana kaba ngai gaw lawm ai i, ngai shi na lam hti yu ai. Shi si na hkyen shaloi shi tsun ai ga, hpang ai masha bai tai yang gaw, ngai Jinghpaw wa tai na re ai nga i, Jinghpaw hpe daram jahpan tsawra ai sasana sara kaba rai. Sara kaba Robert hte n bung ai lam gaw, sara kaba Robert gaw pa hte jawng hpaw na lu rau myit sharawng ai nga. Rai timung, sara kaba Hanson gaw bum ga de jawng hpaw na rai sharawng ai. Anhte hpe manu mana tsawra ai, manang ni sazai re nga tim shi gaw, Jinghpaw ni masha sazai re nga shi manu mana n ra ai, sasana sara kaba Hanson. Dai majaw, 1827 ning, March ta 27 ning hta, sara kaba Olai Hanson gaw, anhte hpe Chyum laika hte hpawn rai na laika ap ya, Jinghpaw laika ap ya shaloi dai sha ap ai, ngai shaw mungga ya ap ai re. Nanhte Jinghpaw amyu sha ni lamu ga dam nga myit dai, amyu law nga myit dai. Nanhte ndai Karai Kasang a mungga hpe hkan nang nga mu. Ndai mungga, Karai Kasang a mungga hpe hkan nang nga myit jang gaw, nanhte galu kaba ringchying ai amyu tai na. Rai timung, ndai mungga hpe n garan, mungga hpe n hkan n sa, n shadip shatup yang gaw, nanhte mat ai amyu tai na re. Shi dai matsun maroi ga de hpawn tsun da ai na. Shaloi gaw, ndai ja chyum ga laika hpe Jinghpaw hku na byan da ya. Dai majaw, ja chyum ga sha ahkyak ai n re ai. Karai Kasang majai da ya gaw, ndai Chyum laika hte Jinghpaw laika lahkawng kapyawn ai. Chyum laika mung shaman da sai re, Jinghpaw laika mung shaman da ai. Chyum laika hpe, mungga hpe n mai shamat ai zawn, Jinghpaw laika hpe ma n mai shamat ai. Dai gaw Karai Kasang a shangun mayam rai nga, sara kaba Hanson anhte hpe tsun da ga. Lahkawng yan hpawn ai na dai shani ap ai re. Dai majaw, dai ni anhte amyu ni, ji jaw nat jaw prat kaw na anhte hpe shalawt ya ai Karai Kasang, anhte kaji kawa ni, sara kaba Lai Yan Shadam shata lahkawng kaw sha nga nga i hkali hte si mat ai. Shaloi gaw dai ni myit yu ging ai myit yu lam gaw, Egutu amyu masha ni hpa majaw dai ni du hkra ngang taw da nga yang, shanhte a labau hpe shanhte galoi n malap ai. Shanhte a makam masham labau, amyu a labau, shanhte kaji kawa ni labau, shanhte shadam nang, anhte yawng chye i, Mayam manu mana, na hkra mayam yam ai amyu rai. Shaning tsa kaba 1000 ra mungdan man mat ai re. 1948, May shata, April kun May kun kaw she, Israel mungdan ngu na bai gawgap ring. Manu mana na ai. Abraham, Isak, dai hkrai hkai taw nga, galam. Dai majaw, tsawra ai, nanhte ndai America kaw nga ai ni, dai ni kalang lang anhte America mung hpe ju kaga shadu du re i, ju kaga n re ai mungkan kata.